Tumagder tayo ngarot katalaan tayo digiti Biblia tayo kakabsat. Ket makipaglukip kayo iti libro digiti Salmo. Psalms chapter 119 verse 90. Psalms 119 verse 90. In your Pi Bible, page 729. 729 in your Pi Bible, and Psalms 119 verse 90. Have you found it? Amen? Okay, so basahin tayo amin kakabsat ag gagiddan. Okay? Damat kid di Ilocano na digiti Bible tayo. Amen? Basahin tayo iti Ilocano, tapno iti kastakat napintas iti panagdesal na. Kadagiti puso tayo kan nananay nga maawatan tayo nga naimbag kakabsat. Verse 90, alright, aggagaddan tayo, everybody, go. Ti kinamatalek mo, agtalinaed kadagiti amin agap kapututan, insimpamon ti daga ket agtalinaed. Ulitek kakabsat, kunana ditoy, ti kinamatalek mo, agtalinaed kadagiti amin akapututan. Daytoy iti maysa kadagiti kababalin iti Dios kakabsat. Ngahan nantupulos mapukaw iti panagbiag na. Hantupulos isuna nga agbaliw. Iti naglabas, iti agdama, ken uray pay iti masangwanan ngaldaw. Ket ti kunanat toy, dayjay kinamatalek na. His faithfulness is unto all generation, and that is to include our generation right now. Kararag tayo, bendito ken Diyos mi nga nasantuan ken langitan, agyaman kami ti sa nga nabasa mi apo. Ket pudno launay o Dios nga sikahan pulos agbaliw, ken hanto pulos nga agbalbaliw apo. Impakitam ti kinasyasinnom iti biag mi, uray pay apo iti naglabas, iti agdama, ken si inanama kami apo, tayo uray pay ti masangwanan nga aldaw apo Dios, ket santo pulos nga agbaliw ti kinapudnom kada kami. Tulungan na kami apo itatanga kanito ken gundaway sapay tayong kami mangigan ken adalan itatanga sa tumnek kadagiti kaon ganiti puso mi apo ket pagbiagan mi ken iaplikar mi apo Dios iti panagbiag mi. Tulungam digiti kakabsat nga agdengeg yan naman iti yanda apo ket dawatek nga lukatam digiti panunot ken puso da ikan na kami tinapakumbaba apo Dios nga puso. Tapno niti kastagat awaten mi, dagito yung apo nga pakaisurwan mi apo, pakaadalan mi, kanwadaman pay uray pay pakatubngaran mi apo. Tulungam ti adipon mo o Diyos, admitarek apo awan ti kabailak, nga mangnamnamak apo keng ka, kat sapay apo Diyos, tati kararag ko, dayto nga magagan mi, kan maadal mi, kat dawatek apo nga tumneg, kan adaan to apo iti long-lasting impact, iti panagbiag ti sagtumunggal may sa kada kami apo. Kat maminsan pa, i-enable na ka apo Diyos, kat dawata ka apo nga agsao ka, babayan apo kadagiti bibig ko apo. Dalusan na, kat pagbalinan na may kari nga aramatam, itatang arabi. Iti kararag ko itinagan niya po may Jesus. Amen. Iti dahito yung arabi, kakabsat, kat tumagaw tayo. Okay. Thank you very much. Let's all be seated. Okay. Iti dahito yung arabi, kakabsat, kat I want to share to you a topical message. Just one word, but it is full of meaning, application, iti panagbiag, iti sagtumunggal may sa kada tayo. Kat dayto nga topic tayo tatang arabi nga pagtutungtungan tayo, kat amok kan patsyak nga dayto kat may sa kadagiti kaimportantean nga kababalin, hanlaan nga iti Diyos, no di kat di may sa nga kababalin nga masursuro tayo, kas may sa nga anak iti Diyos, kas may sa nga miyembro iti pamilya iti Hosanna Bible Baptist Church. I want to speak to you tonight with the topic faithfulness. Faithfulness. To begin with, let me tell and give you this statement that faithfulness is one of God's nature and character, and this virtue must be our proper response to God's faithfulness. Daytoy kano kinamatalek ket maysa kadagiti kababalin iti Dios. Alright? Nga hanto pulos nga mapukaw, hanto pulos nga agbaliw,
tadayta ket iso dayjay nabasa tayo itatay kakabsat. Ket daytoy nga rudmet nga kababalin iti Dios nga iso na nga mismo iti bukod na nga panagbiag mismo ket ijay nga impakita na iti napintas nga pagtuladan nga dapat nga suruten tayo akas maysa nga anak na. This is our proper response to His faithfulness toward us. And this is an outworking evidence of having a living faith in God. Ti kinamatalek ken faithful tayo akas anak iti Dios ket maysa nga ebidensya nga addaan tayo iti sibibiyag nga pamati ken ni Apo Dios. Later on, makita tayo to kadagiti area iti biyag tayo wherein our faithfulness must be applied, must be portrayed, must be executed, and sometimes our faithfulness will be put into an acid test. Wano masuot uray pay iti kinapudno ken kinamatalik tayo iti Apo, ngem daytoy iti pakakitaan, pakaiparangarangan, iti panakaadda, iti sibibiyag, nga pamati tayo, kan panangnamnama tayo, oray pay iti kinaimbag, kan kinamatalek ni Apo Diyos, iti panagbiag tayo. Now, if we say faithfulness, there are three words which is ascribed to the word faithfulness. Faithfulness is loyalty, reliability, and at the same time, dependability. In order for us to understand more deeper what does faithfulness mean, we need to look or take a look on what loyalty, reliability, and dependability means. So ito'y nga kitain tayo, umuna ti amin, anyat kayat na nga sawan iti loyalty. Okay? So kunana dito'y in the Bible, the concept of loyalty is purely relational. Alright? So this means our whole being is truly or thoroughly committed to someone. So when we speak of loyalty, daytoy ket may ascribe or it is applied relationally. So kitain tayo no anyat kunana iti nasantuan na surat ijay Joshua chapter 24 verse 15. Alright? Kunana ditoy, iti Ilocano, ket nudakes ti panangipagarupyo iti panagserbi iti Apo, agpili kayo itang aldaw, no siya sino ti pagserbian yun to. The word ket iti kunana, agpili kayo. So there must be a decision that we need to take, the decision that we need to make. And this decision, ket ito'y nga makita tayo, no kasano iti panakayaplikar, deti makunko na nga loyalty. So ito'y nga makita tayo nga ni Joshua, at dati dinisisyonan na iti panagbiag na, kat daytoy nga dinisisyonan na, ijay nga inyaplikar na, inusar na, ken nagbiagan na, daytoy nga balikas nga iso iti makunko na nga loyalty. No dagiti di Diyos ang nagserbian, idi dagiti amayo, idi kalpasan tilayos, when no dagiti di Diyos, dagiti amoreyos, ati agdagada pagteengan nyo. Ngem, no siya ken ti balay ko, agservi kamto iti Apo. So there is what we call, adda tinagpilyan na, adda dagiti na idasar, nga mabalin ko mga pilyan na nga papanan, ken pilyan da nga papanan, ngem ken kwa na nga mismo, he made a clear decision, and a strong stand, a firm stand, of which whom he will going to follow, whom he will going to serve, and that is no other than kunana ditoy, siya ken iti balay ko. Kada tayo nga amma, dakkel nga accountability tayo, nga dagiti pamilya tayo, ti asawa tayo, ken dagiti anak tayo, dapat ket maimpluwensya anda, itinananay nga panangpili tayo, no sinno iti pagserbyan tayo, babaen iti biyag tayo nga mismo, ken ehemplo iti panagbiag tayo. So how does faithfulness applied in our daily lives? Babaen kidayjay panang desisyon mo, no sinnot surutem, sinnot pagserbyam,
sinot pagpaaramatam nga daytoy ket tungpalbiag daytoy to iti dapat mo nga aramidan. May sapay nga teksto nga makita tayo ditoy, tapnon iti kasta ket makita tayo ken maawatan tayo nga daytoy loyalty ket saan laeng seasonal, nga daytoy loyalty ket saan laeng weather no di ket di daytoy loyalty no once nga pinilim ken dinisisyonamon iti maysa nga banag nga pagserbyam, pagpaaramatam ken surotem oray anyat mapaspasamak dayta ket tungpalbiag nga dapat pagbiagam. Kunana ito'y Ruth chapter 1 verses 16 and 17. Ti istansya na dito'y kagabsat, dayto'y duwang agsarsarita, they are not related with blood and flesh. Alright? Nairelasyon dalaeng iti maysa ken maysa, gapu iti maysa nga tao. Because of a single person, alright? Ket nagkaroon iti relasyon, dagitoy nga duwa nga tao, iti person ni Ruth ken ni Noemi. Daytoy asawa ni Noemi, iso iti asawa ni Ruth. Ket kitaan tayo, daytoy conversation da kagabsat. Kitaan tayo, daytoy imbaga ni Ruth ken kuana. Kidayjay katugangan na nga babae kagabsat. Mabalin na kumametten nga panawan, mabalin na kumametten nga agbati wenno anyaman. Gapuna ta dayjay asawa na nga anak ni Noemi nga isu iti nakaikunekan na ken kuana ket awanen natayen ngem kitain tayo dito ino anyat iti kunana kakabsat. Alright? Iti verse 16 kasto iti kunana. Ket ni Ruth kinunana di ka kumatarigagayan kanyak apanawan ka. Could you imagine that? Oh, hammo kumatarigagayan nga panawan ka. Wenno agsubliak manipod iti isusurot ko ken ka, ta sa dinuman ti papanam umayak to. Sa dinuman ti pagnaedam agnaedak to. Iti ilim isunto ti ilik, ket ti Diyos mo isunto ti Diyos ko. Sa dinuman ti pakatayam matayak to, ket sadyay maitabonak to. Iti apo aramiden na kuma akasta kanyak, ken ad-addapay, iti uray anya nilaeng patay, ti mamagsina kadata. This is a relationship between in-laws. And this is a strong loyalty. No kitain tayo, utubon tayo, kutkuten tayo kakabsat. Awan ti makita nga mabalin kuma nga detay, magunguna ni Ruth. Iti isusurot na panagtalinaed na ken ni Noemi. Ngam dito'y nga makita tayo dinesisyonan na iti puso ken panagbiag na. Ito'y nga bininsa-binsa na kagabsat. Han mo kumanga tarigagayan nga panawan ka. Han mo kumaipalubos nga agsubliak manipod ti susurot ko ken ka. Sa dinuman ti papanam umayak to. Sa dinuman ti pagnaedam agnaedak to. Iti ilim isuntumet ti ilik, ket ti Diyos mo isuntumet iti Diyos mo, Diyos ko. Gapuna ta deto'y kunatayo nga loyalty, it speaks purely about relationship to someone else. I believe that this topic or this verse that we just have read, daytoy nga relasyon dagitoy agkatugangan, alright? Ket mabalin tayo met nga iaplikar detoy iti bibiyag tayo. Halaeng nga kadagiti pamilya tayo. Taalisto tay laeng nga mabalin nga ibaga. Kani asawa tayo. Nga aging gana kani patay. Isuntulaeng ti mamagsina kada tayo. Apay, because there is what we call the bond. Nga na magsilpo kada tayo. Isu detaket daye panagasawa yo. Hangkan tumabalin nga panawan. Kunam kani amam kani inam. Apay, because daye ket relasyon kakabsat. Iti agama ken agina. Given na yon. Bakit? You are connected to each other by flesh and by blood. Ngam ti maysa nga makita tay ditoy nga narigat nga pangaramidan daytoy ket detay kunatayo nga haan mo nga kadardara ken saan mo nga kalaslasag wenno haan ka nga anyaman nga related kideta nga tao. Ket kas kumakidetoy they are not related to each other, but because of Noemi's son who became Ruth's husband,
they became related to each other and they have formed a relationship which is mother-in-law and daughter-in-law. And I believe with all my heart that we who are gathered here tonight, there is somebody who gave himself. Tapno ni ti kasta, hantay man nga related ti maysa ken maysa, hantay man nga agkakabagyan, hantay man nga agkakadara, ngem gapo ti panagsayasay ti dara daytoy nga persona, gapo ti panakapirsay-pirsay ti lasag daytoy nga persona, nga awan sa bali no saan nga niapote nga Jesucristo, He became the reason why we became related to each other. And I believe with all my heart, loyalty is not only applied to each and every one of us as brothers and sisters, but also above anything else, and most importantly, awan sa bali, nga dapat kumatipakayaplikaran na, daytoy nga banag, balikas talunggading ken birtyo, katawan sa bali, no saan nga dagiti mangiturturong, mangwanwanawan, ken nananay, nga mangistimar ken mangtartaraken ti espirituan na panagbiag tayo. No ni Ruth kinunana, ken ni mother-in-law na, kunana dito, inuyan nan tuman ti papanam, umayak tumet, kunana. So kanya tayo kagabsat, kaya't kung maawatan tayo, nga anyaman dagiti banag, nga mabalin, nga pangiturungan, iti apo, kadagiti papastor tayo, si dadaan tay kuma kakabsat, nga sumurot kan mangited kakabsat, ti anyaman nga suporta nga mabalintay nga ited kang kadakwana. Amo yun no maminsan, adang arot ti pagsasao nga, when you choose to have a perfect church, the moment that you became a member of that church, it becomes an imperfect church. Anak kayat ng asawan, amin tayo, adda pagkamalian tayo. Kamkanayon ko nga mangmangag ka ni pastor, nga no ti matlaeng tarigagayam, kat tay church, nga mangisurusuro ti usto nga surusuro iti Bible. Han nga panaglastog ken panagpangas, ti apot may daydayaw, awan pangisukatamon ti panakaisuro, iti sasao ti apo, iti Hosana Bible Baptist Church. Katnuman kas pagarigan, iti pakaigapuan, iti panagpauyom, kat gapu kidayjay kina-istrikto ken kinatangken, nga panakaisuro iti sao ti apo, awan makitak nga problema iti sao ti apo, tanalawag ti kunana, nga ti sauna ket nayarig iti maysa nga kampilan nga dua iti tademna, nga ti sauna ket naaramid tapno iti kasta ket pakaadalan, pakasursuruan, pakatubngaran, pakakurihiran. Awan ti makita ka problema kakabsat, ngamno iti afteran tayo kakabsat, ket dayjay laeng rukrik na tayo, emosyon tayo, masaktan tayo, agsoi tayo, isot paggapuanan na nga umikay tayo, mamatek ta amin na pusok, narabaw day nga rason. I believe we do not belong to a religious denomination of which emotion kat iso itag pampannuray, no di kat di the truth of the Word of God and the conviction of the Word of God kat iso itag pannuray. So dito nga makita tayo kagabsat, that when we say loyalty, which means our whole being is thoroughly committed to someone. Our loyalty to God, hamo mabalin nga maibaga nga, agbalinak nga faithful iti apo. Ngam narigat kamat nga agbalin nga faithful iti adipan iti apo. Kandag iti banag nga related kaniya po Diyos. So faithfulness is applied in many things. Faithfulness is executed in many things. So malaksit kidetoy, kitaan tayo pa ino anya dayjay may isa nga word, other words which is ascribed to the word faithfulness. Not only loyalty, but the second word is reliability. What does that mean? What does that word mean? When we say reliability, this is the quality of consistency
and dependability, which is the basis for confidence and reliance. Daytoy dayjay kababalin, wenno quality, iti consistency, panagtultuloy, haan nga pulos nga dati mabalbaliwan. Alright? Anyaman dagiti banag nga rason ken pakaigapuan na. Anyaman dagiti manghindrans, dayjay kina faithful tayo iti Apo, ket saan kuma nga mabalbaliwan, haan kuma nga daytoy kuna tayo aglamiis, haan kuma nga daytoy agdependar ki dayjay sitwasyon, ti kina faithful tayo iti Apo. No diket di it must be, and we must possess the quality of becoming consistent in every areas in our lives. It is not and it should not be seasonal. Faithful ka itatta, okay, tanapintas ti panagbiag, tun madamdamahan kanton nga faithful. Alright? Deto'y tiyempo na napudot, dito'y aklatan, okay, napudot di kapilya, adayunak tupay di electric fan, hangkun tumutlaeng maiyulo iti agdengeg ti preaching. Well, we have all our reasons. But again, we need to see to it that we are not only to become faithful in our church and then faithful kadagiti tattao nga related kada tayo. But we need to see to it kagabsat. Hantay met dapat nga itkaten nga agbalintay nga napudno. Consistent tayo uray pay ti sao ti Apo. Naglawag ti kunana tinasantuan na surat kagabsat. Hanyo nga liwayan. Kanayon tayo nga mangmangagan nga kunay ti pastor tayo, nabayagan nga face-to-face kakabsat, naka-online kapaylaeng. I'm not only talking to you here, but I am also talking to all members of HBBC. No ti rason tayo nabannog tayo, let me ask you this question, sinot saan nga nabannog ito itata? No ti rason tayo napudot, sinot addat ito'y tatanga madagdagaangan ka naglingling at isungag palpalid. No ti rason mo gat kuna tayo, ada itiin lakad ko ngamin, ngam ammom nga Miyerkules itatagat prayer meeting, apay nga saan mo nga inadbansan nga kanayon nga ibagbagay ti pastor tayo. That only shows that we do not give faithfulness and we do not apply faithfulness, loyalty, reliability in our church services. I do not have something wrong or against you in person. Ngam no nabayag tay kumamatan nga Kristiyano kakabsat, bangbangutan tayon nga Kristiyano, fossils tayon kakabsat. Antik tayon, imbag pay ta antik. Alright, adabalor na. Ngam no datayo, bangbangulan tayon kakabsat. Nuug sa kuman kakabsat, adun tisara na. Ngaysot pagkakita amno kasanon iti kabayag na. Panaggigimungan pay laeng narigat pay kadatayo. Faithfulness, reliability. Di tayo kayat nga mapabainan, kadagitay tattao nga kamit tayo, katransak tayo, kinatulag tayo. Ngam hantay mat mabalin nga maikad si kinapudno kagabsat, nga iti Miyerkules kan iti Domingo, at dati kang runaan nga tulag, covenant, nga nailanad iti daytoy nga dokumento nga iso ti sao iti Apo. Nga hante nga mabalin, nga liwayan, kan sante mabalin, nga liklikan, tatiga po nagkatday tagattulag tinagbayatan ti anak iti Diyos kan iti Diyos. Nga dayta nga tulag kagabsat, kat adda iti nananay nga nakaibasaran na, kina faithful iti Apo kada tayo. Laksid man kagabsat iti panangilaksid tayo, kanhan tayo nga panangawat iti kinapudno, ngam tumakder tulata kan rumwar tulata iti kinapudno. Uray anyat aramiden tayo kagabsat, ti Diyos na pudno kan managayat kada tayo.
Ngam apay nga daytoy, nga baysa nga banag, nga panang meet up tayo iti Apo, kadag iti panaggigimong tayo, kan panang exercise tayo, di consistency tayo, ti panaggigimong tayo kagabsat ket santay malaeng nga maited iti Dios. Maysa nga kalangkuruna, maysa nga basic nga dapat nga masursuro kagabsat ti maysa Kristiyano. Dagiti bisita kagabsat, they are excited and very much willing to come and attend our church services. And sad to say, most of the time, isuda pa'y tinasapsak pangam datayo kagabsat. Isu nga di nga mapilaw nga nadaduma, maupay, kan santon nga masunutan ti umay tay bisita, tatay nangawis kang kwa na isuna mat hindi paspasungadan na. So ngayon ton sumaruno nga gundaway ko na, best friend, mare, umay kan tumantunod Domingo, Mother Sunday. Anya nga ti ekspektarang maibagana, mano nga Domingo nga inawis mo, imon una nga amang isunang emsika. May isa nga Domingo, kakaasin titenged na nga talangkyaw, awan nga makita na, ije paggigimungan tinangawis kang guana. Faithfulness. The new believer, isurusuro tayo kakabsat, iti umay na panakigimong, kanti importance of the church services and coming to church. Aping hante nga maisuro iti bagbagi tayo kakabsat. The quality of consistency and dependability. Agawit tayo tata, sakbay tayo kang mga maturog, sigurado kang kadagos nga makaturog, tatpermi nga nabara. Ingkag sapul ti pagpalamiisan, ket sabay tahabang agpalpalamiis ka kagabsat, hangat ila da ubraen tamatam ken digitaramay mo, hangat ila adat ibrabrows mo, panunutom ko madetoy. No maikam iti kinapateg, ken maikam ti importansya, dagiti na inlubungan nga panagtitipon, apay nga saan mo nga maikam ti importansya, tinadyosan nga panagtitipon. No ammo tayo nga datayo ket anak na tayo ni Apo Dios. Dapat daytoy ti maysa nga kangrunaan nga gagem ken tarigagay tayo. Daytoy panagsaok kada kayo kakabsat, ket saan nga daytay kunak nga rod. Adda ti sakit tinakom ko da kayo. Ngam daytoy ti maysa nga makitak nga mabalin nga panang subad tayo ti kinaimbag iti Apo. Tayti umay tayo kadagiti kapilya tayo. Dita nga makita tayo no kasano tinananay nga imbag ti Apo, mariknatay ti presensya ti Apo, mariknatay iti bara iti langen-langen, tigiti kakabsat tayo. The quality of consistency and dependability. Isu nga kada tayo nga nabayag nga Kristiyanon kagabsat, han ko mga may bagbaga kada tayo tay gimong tayo no Miyerkules, kano to Sunday. Tilaang pa kay bagbaga na dito yun kagabsat, digitay saan pa nga member. Nga mamoyo kada kami nga pastor, kaslatirik namin ngamin numaminsan, numangan tayo kuma, amom nga nagrigatam, dayjay taraon nga maisango, kat hamo makita, digiti miyambro ti pamilyam nga dadjay, nga aglakam, nagrigatam kang parabor ti Apo. Sa pulam Isu nga kuna kijebalay, no oras ti pannangan, hangad datay umununa, adamaut udi. Haan nga tayo umuna kailatan. Sumaruno akto. Haan. Kastamat ti arig na ti panagigimong. Hantay amot rigat ti pastor tayo ti panagisagsagana na ti messages. Panagkarkararag, panagisarsarita iti Apo. Panang dawdawat iti nananay nga favor ti Apo tapno iti kastagat adama idasar na kada tayo. Kat nuhantay man laeng umay makigimong, kat umay makidanggay kidayjay na indaklan, nga panagsagana nga isuawan sa balit isaan iti sao iti Apo. Anya nga klase ti kababalin nga adda kadatay nga miyembro, ken anya nga klase ti panangtrato iti Dios ken iti adipen iti Apo. Panunutin tayo kakabsat. We have all our reasons, but deep inside in our heart, I pray, we will come to a point with honesty and humility ket kunatayo wenmet ngamin Apo. Kamalik Apo Dios.
amok nga aldaw nga panaggigimong, amok nga oras ti panaggigimong Apo. Ngam inyon unak daytoy, inyon unak dayta. So let us try to make a discipline our life. Ngano adda appointment mo kat ammom nga adda iti umay keng ka, maki-appointment keng ka kadagito yung aldaw, kunam keng kwa na, dila ka di mabalin nga, ipuspunta ta, dayto yung oras ken aldaw kat adda iti kapiliyahan na kamarana dito balay. Mabalin ako na, kababain mo't pastor, kiday je tao. Mabain ka je tao, mantay mabain ka na po Diyos. Anak ko na dagi disipulos, ng Pedro, I'd rather obey God than men. So nga deta, reliability. Third word is dependability. What is dependability? Of which it is ascribed also to the word faithfulness. Dependability is the quality of being able to be counted on. Dati mabalin ka nga maibilang. Mabalin ka nga pangnamnamaan. Dependable people are reliable. They do what they said they would do and worthy of trust. That dumakat, no agawis te gayem mo kat, wen, umayak to. Ngam no gimong kat, kita to pastor, no kwa. Kastoy ngamin, kastoy ngamin. Ngam no sa baling awis kat, nagalis to, wen. Kwaktot sa nga litro nga kukain. Ag-i-offer ka pa, beyond. Alright? Diability. Ngam no gimong kat, sige brother, kita to takwa, kumamatak to kat, dangamin, datay kwa, uray ko nga kwa. Gimong detawan. Alright? So dapat datayo, kat mabasursuro tayo, nga mabalin nga ibilang na tayo ti Apo, mapangnamnamaan na tayo ti Apo, nga noal daw ti panaggigimong, oras ti panaggigimong, makita na tayo iti balay na. Alright? So faithfulness is the principal virtue of a Christian our Lord chooses to reward. Dahito iti may isa nga kababalin nga narigat nga makita mitatan kadagiti tattao. May isa nga kababalin nga ririgatan nga masapulan. Alright? Nga manyada digito'y dapat nga makita tayo dito'y about faithfulness. Number 1, faithfulness, an outstanding feature of God's character. Faithfulness, an outstanding feature of God's character. Anya ti kunana iti Isaiah chapter 49 verse 7. Okay? Isaiah 49 verse 7. Kastoy ti kuna ti Apo aman ti manubot ti Israel, ket ti santuna isu nga umsyan ti tao, isu aguraen ti nasyon, ti maysa nga dipen dagiti agtuturay, dagiti ari makita danto ket tumakder danto dagiti pangulwen, ket agdaydayaw danto met gapu ken ti Apo amatalik, ket ti santo ti Israel ket pilyen na kanto. So faithfulness is an outstanding feature of God's character. Ti Apo amatalik, the Lord that is faithful. In what area does God is faithful? He is faithful to keep His covenant and steadfast love. Nakaimbag ken mapatmatalik tayo ti Apo. Kadagiti anyaman nga karina kada tayo. No ni Apo Diyos ket nabalinan na nga inkaryan iti nasyon nga Israel, iti promised land. I believe that promise and that covenant is still ket saan nga nagbaliw, tayo ti Diyos tayo ket saan pulos nga agbaliw. He is the same yesterday, today, and forever. Matalik tayo isuna, napudno isuna nga mangsalimet-met, kadagiti tulag na kanya tayo, ken iti nananay nga ayat na tisag tumunggal may sa kada tayo. Isu nga no daduma kada tayo, alright, agyaman tayo ti Apo ta dagiti papastor tayo nga mangpalpalagip kada tayo. Ammo tayo dagiti nga banag ngem no dadduma makalipat tayo. Ngem ni Apo Dios faithful to keep His covenant. Amom dato'y covenant tulag. Tulag na ti Israel, tulag na kada tayo nga namati.
Kat no kitaan tayo agbasa ta ti Bible nakad-adu dagiti tulag iti Apo kada tayo. Nakad-adu dagiti inkari iti Apo kada tayo. Ti panakaisalakan tayo. Ti panagserbi tayo iti Apo. In our salvation, in our service, we can see a lot of God's promises, and in every promises of God, ito nga makita tayo, rumwar kat may parangarang, ti kinapudno iti Diyos kanya tayo, babaen kadagitoy nga karkarina. Babaen kadagitoy nga ayat, nga iparparik na kada tayo. His faithfulness is unfailing. 2 Timothy 2:13, anak ko na dyan, if we believe not, yet He abideth faithful, He cannot deny Himself. Could you imagine that? If we believe not, yet He abideth agtalinaed, latta nga napudno isuna. O anyan nga kinaanos kakabsat, dayto nga Diyos tayo. Nga laksit kadagiti gundaway nga datayo, kat saan tayo nga natudyukeng kwana, numaminsan natangken ti ulo tayo, numaminsan ket natangken ti teltel tayo, santay nga paiturong, ken santay nga paisuro, but still, abideth faithful, iti panagbiag tayo. That's the reason why faithfulness is an outstanding feature of God's character. His faithfulness is great and everlasting. Lamentation chapter 3 verse 23, they are new every morning. Can you imagine that? New every morning. So kayat na nga sawen, DJ kinaimbag kan kinapudno iti Apo iti kalman kada tayo. Kat sabalin tumanen di kinapudno kan kinamatalik na inton no bigat, because the Bible says they are new every morning. Can you imagine that? Awan pulos pa nagbaliw na. Itat tangarabi, we have experienced God's faithfulness into our lives. Tomorrow again, we can claim that promise, new every morning. Ton sumarunong aldaw, new every morning. That's the reason why ti kinaimbag ken kinamatalik iti Apo, ket naindaklan ken kastamet nga it is everlasting. Hanpay ba nga umanay dagitoy nga kabsat nga iparparik na iti Apo kada tayo, tapno buraken na tinatangken nga puso tayo, gapo iti kinaselfish tayo, gapo iti nananay nga panang panunot tayo laeng ti bukod tayo nga bagbagi, bukod tayo nga pakaragsakan, bukod tayo nga pakanamayan. Ngano kuna tayo nga iti Apo ket napateg kada tayo, nga kuna tayo nga ti Apo ket ayaten tayo, sukimaten tayo, sukisuken tayo ngarod, ken kitaan tayo, aramiden tayo ngarod, dagiti banag nga mabalinmet nga pakaragsakan iti Apo iti bibiyag tayo. Nga isu dayto iti mangitunda iti may kadwa nga puntos, faithfulness is an essential aspect of Christian character. Essential. Kasapulan, iti dapat nga panagbiag iti maysa nga namati wenno anak ni Apo Dios. It should be extended to every aspect of life, and that is very true. Daytoy kina-faithful tayo kakabsat, kat may extend, may aplikar, iti amin nga aspeto iti panagbiag tayo. 1 Timothy chapter 3, verse 11, even so must their wives be grave, not slanderers, sober, faithful in what? Faithful in? Wow, amen, praise the Lord. Faithful in all things, not only in these things, not only in that thing, not only in those things, not only kidaytoy, not only kidayta, but the Bible says, faithful in all things. Iti amin na aspeto tayo, panakigimong tayo, kakabsat. Kadagiti ministry tayo, kakabsat. Kadagiti panang padayaw tayo, iti Apo, iti panagited tayo, kakabsat. In every aspect of our life, panang trato tayo, kadagiti adipen na, we need to be faithful. Because kadagiti banag nga naipatalik kada tayo, kakabsat. No kasanot panangaywan tayo, panang protihar tayo, panang pabunga tayo, panang istimar tayo, dahil tagat mangipagpakita indirectly, no kasano ti kinapudno tayo, kiday jay Diyos, nga nananay nga nangipatalik kada tayo amin, kiday gito'y nga banag.
So kas maysa nga anak iti Dios, kas maysa nga Kristiyano, daytoy nga kababalin, faithfulness, kat may extend iti amin nga aspeto iti panagbiag tayo. Kadagiti panagdisciple tayo, hankalaan ko mga mapanag-disciple, tapno adda mai-report mo. Tapno adda maibaga nga na-report mo. No di kat di, deta panag-disciple mo, ikabil mo kan aramidem deta pagbalinam nga paset iti sistema ti panagbiag mo. Nga ti kumapakaragsakam kat saan nga DJ kaadot discipleam. No di kat di ti pakaragsakan tayo kat siya makita tayo nga sasao ti Apo nga maisursuro kadagiti disciple tayo kat addan iti bunga na kan addan ti pakakitaan. Addan ti panagroda, masursuro dan nga pagbiyagan, may aplikar. Iso nga no daddo mate ko na ni pastor tayo, nga no ag-disciple tayo, in one way or another, we are not only discipling, we are not only teaching this new believer, but we need also to be honest to ourselves, that in one way or another, we are also reminding ourselves. Iso nga no isurum kang kwa na agbalin nga faithful, iti umay na panagigimong, tapno adu pa'y ti masursurum, agro ka, kan agmature ka, agreflect nga rot, kida di bagi tayo, kitaan tayo tumat, di bagi tayo kakabsat, nga di ibagbagatay, kida di disciple tayo, if it is applicable into our lives, kat makita da ito'y disciple tayo, iti panagbiag tayo. So nga tinapintas no at the ministrim, kat masursurum ti ag faithful kidetoy, daytoy iti mangtenggel keng kaket saan nga mangyadayo keng kay ti Apo. Daytoy iti mangted ti rason keng katapno iti kastagat masursurum ti agdependar ken ni Apo Dios. Mangnamnamay ti Apo ken nananay nga agtalik ken agtaklin ti Apo iti anyaman nga banat. Amoyo no maminsan, not all your accomplishment even in your Christian life will be recognized. But don't get discouraged. Don't get too weak. Don't consider your failure, because you have to remember, God sees them all. Anyaman nga banag nga naramidam para ti Apo, dakkel man mo no basit. Ti Apo, padayawan na kat amunan to deta. Nati ko nanay jay anta Matthew, jay gospel books, nga no tinamnamaam kan ururayam kat jay. Recognition ti tao keng ka, pamadayaw ti tao keng ka, awantot awatumon, nga reward ijay, tanaawat mon dito rabaw ti daga. And sometimes it's very painful. It is very hurting. Alright? But you have to see to it that God is also faithful in rewarding your labor. Iso nga, awan makaited kumatirason nga dati, agpauyo tayo, manglangan tayo, kan hantay nga agbalin nga faithful ti Apo, kan kadagiti banag, nga intalek na kada tayo. So nga ti kararag tayo i-enable na Apo. Laksit kadagitoy, adu Apo Diyos nga responsibilidad ko ti panagbiag. Asawa ak, nanang tatangak, ama ken inaak, adapay trabaho nga impatalek mo kanyak, estudyante ak, nagrigat Apo nga balansyan, ngam kayat ko Apo, alat tati agtalinaed nga faithful, laksit kadagitoy, nga duties and responsibilities ko ti panagbiag. Kada kayo ngayang people, amuyo at dingkuan ko, da kayo kumati kang runaan nga pakakitaan ti kina faithful iti Apo kan iti church kan ti ministry. Tamalaksid ti panagbasa yo, awanen ti makitak nga responsibilidad yu ti panagbiag. Itutulong yu iti uneg ti pagtaengan, kan uray pay iti ministry ti church. Day talaeng, awan ti sabalin nga, pakaburiburan ti panunot yu. Hangasikat mang panunot ti water bill, electric bill kada internet. Hangasikat mang panunot dete isaang. Hangasikat mang panunot DJ pagbasam. Oh, adda iti na ited nga instrumento, tapno ni suda iti mang panunot kadagitoy. Ti panunutem laeng, agbaling ka nga nananay nga napudno nga agserbi ti Apo. Ket ta panagbasam, usarem nga rangtay ken instrumento, tapno maidanon ken may extend ti ministry ti pastor ken iti church, babaen kideta ngayan mo nga pagbasaan. Ada nga minmentenerek nga tap ko pastor.
Alright? There's nothing wrong with that. But you know what? Di kita nga banag kakabsat kat, di kita kat consolation prizes laang to di kita. Di pa nagserbim ti Apo. Te kanot kanayin ko nga ibagbaga. Awan rigat na nga sikat kalalaingan. Ka nagtatap kat ta eskwelam. Ngam siguraduam nga rodmat nga agtatap kat performance mo Christian life mo. Kan oray pa iti unag ti pagtayangan. Hanag balin nga excuse di kita research paper inta balay nga hangkan nga agugas kan hangkan nagdalos kan hangkan nga makabisita. Tano talaga nga si kagat porsigido ka ti Christian life mo. Kat no talaga nga si kagat faithful ka iti Apo. Kan kayat mo nga mabalanse kan may ayo ti Apo iti biyag mo. Uray anyat aramidem agtalik ka kan mamati ka nga ti Apo ipreserba na kakabsat. No kayam ti agpuyat kakabsat, kat mabalin mo by just knowing our roles. 7 to 8, 7 to 9, dapat research paper. 9 to 10, dapat dito iti pa nag-record kon, awan unay ti makatagarin. Tapno makaipasa ak kadejay, music ministry, J-choir. Okay? There's nothing wrong. Awan imposible iti Apo kakabsat. No may panggap ti panagserp iti Apo na wadwad iti parabor na. Isu nga dayta dapat faithfulness iti maysa nga kang runaan nga kababalin iti maysa nga Kristiyano kadatayo nga Kristiyano nga dapat nga makita iti amin nga aspeto ti panagbiag tayo. Panagdalusan. Alright? Ayatem kanagbalin ka nga faithful kidetang area. Agipulong kakabsat, DJ, ubraem, no kasanot kina faithful mo. No sumrek kat ta si arkat datay, no sumrek ka kumagat, kunam. Hangar datay, no pagsarat mo kumagat, agatras ka. Alright? Datay, panagmap mo kat talaga nga, makita nga nasilap, nga te uray laang kumama ipagalis pa'y tangila, wano lamok na dumiso. Alright? Amin nga aspeto ti panagbiag tayo akas may sa Kristiyano, makita ko matiki na faithful. Amen, amen? Kada kayo dito live stream, amen? Hanga dati kaslapaet, taltalong pala ta ulo na. Tagbisitan! Tayo magi-prayer meetingan! Nabtak to lang arot, te putan te paeten, mansukan to pala tataltal. Right? Makabannog, matyag, tal-tal-tal siya. Aman, makabannog. Nagmayat ko maya, te manganlat ta ko man te paet. Mayat ko maya, te katamkat talaga nga, katamlatan. Makabannog. Makabannog, mati ka na yun mang palpalagip. 20 years ka na member, 15 years ka na member, mang palpalagip, pailaan. Hamuurayan nga ti sumarunong nga pamalagip nga, ibagami ka ng kagat dati ko na nga, laglagipem ko mauapo. Delikado deta, no kastat ibagami ka niya yun. Amuyo no ka de jayan. Alright? Faithfulness, an expression of our service to God. So dito na ibagagtatayan. Primarily, qualification for service. And then lastly, faithfulness, a great importance in respect of the rewards. God will reward every Christian's faithfulness. So faithful kalata, tati Apo, amuna, nuan niya digiti banag ngar aramidam kang kuana. Alright? Han mo ko mga ipagpagapo ti panagserbim iti Apo, iti tao. Numampay daytag at maysa nga pagilasinan, iti panangpadayaw mo iti Diyos. Ngam dapat, dayjay kuma aramidam nga maysa nga banag, kat saan nga gapo iti maysa nga tao, maysa nga degree, wano maysa nga creed, no di kat di dayjay kat aramidam, gapo na tadayta kat iso iti maysa nga conviction, kababalin nga nasursurom nga kayat mo nga pagbiyagan iti panagbiag mo. Iso nga kunam agserbiak uray anyat mapaspasamak. Agserbiak halaeng nga no di kati agserbiak kanagbalinak nga faithful uray anyat ti mapaspasamak. Han nga di agbalinak nga faithful no di kati
I need to be faithful in all things and aspect in my life. So there are many areas. So kagabsat ti Apo, kas may nga pastor, amok tirik nana, tay may nga balay, nga nakapinpintas, ngam awan makitam, nga bumalay. Amok tirik nana, tay may nga balay, nga makitam, nga awan mangis-istimar. Masaktan tirik nam. Kada tayo, saan kumalaeng nga di pastor, iti agsagaba, iti panakasakit, no makita na, ti balay ti Apo, ti trabaho ti Apo, nga mabaybayan, gapo ti kaawan, nga kinapudno, ken panangisakit, dagiti miyembro, iti kapilya. Makipagbaklay tayo, makipagsakit tayo, kang runahan na ti amin, hana mapasamak detoy. No bawat may isa kada tayo, masursuro tayo, ti agbalin nga napudno, iti amin, nga aspeto, iti panagbiag tayo. Naimbaga rabi tayo aming kakabsat. Thank you very much. Thank you, Pastor Pruby. Thank you, Pastor John.